Association of Timorense Students in China husu apoiu ba Prezidente Repúblika hodi fasilita regresu estudante sira ba kontinua fali sira-nia estudu iha Xina. Tersa-feira semana ne'e, estudante sira liuhusi bolseiru Xina nian hasoru malu ho Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta hodi relata sira-nia dezafiu ka problema ne'ebé sira hasoru, no husu mós ba Prezidente Repúblika atu apoiu regresu estudante sira-nian atu fila fali ba Xina hodi kontinua sira-nia estudu. Objetivu prinsipál husi enkontru ho Prezidente Repúblika mak atu relata problema, dezafius, difikuldade ne'ebé ke estudante bolseiru sira Xina hasoru, i dada liu ba Prezidente, i depois husu Prezidente nia apoiu, atensaun, para depois bele ajuda mós fasilita regresu estudante sira-nian atu fila ba Xina para bele kontinua finaliza sira-nia estudu. Prezidente ATSC, Esmeraldito Ferreira, informa, estudante sira-ne'e presiza duni ajuda, tanba sira bá estuda iha Xina, la'ós selu rasik, maibé ho kualidade ne'ebé maka estudante sira iha, sira hetan bolsa estudu. Estudante sira-ne'e presiza duni ajuda, tanba estudante sira-ne'e bá eskola Xina ne'e la'ós tanba selu rasik, la'ós tanba sira-nia inan-aman osan iha mak sira bá. Maibé ho sira-nia kualidade ne'ebé mak iha, sira hetan bolsa de estudu. Entaun sira bá tanba bolsa estudu. Tanba estudante bá eskola Xina ne'e maioria ne'e husi povu Ailebe nia oan. Husi foho, balu husi Dili. Maibé sira bá Xina ne'e tanba ho bolseiru ne'ebé mak sira iha. Bolseiru ne'ebé maka iha oferese husi governu Xina. Bolseiru sira-ne'e la'ós governu Timor mak selu, maibé governu Xina mak selu. Atualmente, estudante timoroan kuaze na'in 130 seidauk fila ba Xina. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.